بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, нажасаб жоялдаса тӀасалъугьун теялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана кӀвар бугеб къагӀидайила. Гьеб кӀвар бугеб къагӀидайила жиндир аслу бацӀцӀадаб бугеб жо. Инсанасул ракӀал тӀадги бергьанани гьагъаб жо нажас хьанин абун, мисалалъе босанани, хӀащ, хӀащ буго жиндир аслу бацӀцӀадаб жо. Инсанасул ракӀал тӀад бергьана гьагъаб нухалъ гӀачиял кӀущун рукӀа, гъо рихьун рукӀа, гъолдалъун нажас хьанин абун. Гьединан жиндир аслу бацӀцӀадаб жо инсанасул ракӀал тӀад бергьиналдалъун нажас хьанин абун гьелъул хӀукму нехеца абуна, бергьинабураб рагӀиялда рекъон кӀиго машгьураб рагӀи бугин абун гьелъие. Гьеб кӀиябго рагӀиялъул бергьинабураб рагӀиялда рекъон, гьеб жиндир аслу бацӀцӀадаб жо инсанасул ракӀал тӀадги бергьараб гьеб нажас хьанин абун, гьеб бацӀцӀадаб бугила. Гьеб къагӀидаялъул баян нехеца цебесеб дарсида цӀалунана, гьеб цебесеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, доб машгьурхьараб хӀан, доб Сириялда жиб гьабун, цинги болъоналъул махьаялдалъун гъодинан бахъун гъодинан гьабураб машгьурхьараб хӀанила, амма жиндир аслу бацӀцӀадаб букӀунебхьи хӀаналъул, амма инсанасул ракӀал тӀад бергьун буго, гьагъаб болъоналъул махьаялдалъун гьабураб бахъараб бугин абун гьагъаб хӀан, гьеб хӀан нехеца абуна бацӀцӀадаб бугин абун. Аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе бачӀараб букӀиналъе гӀоло доб хӀан, доб Шамалъул агьлуялда аскӀосан цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас доб хӀаналдасан квананила, долдасан цӀехезеги цӀехечӀила, эхи гӀоло доб хӀан жиб машгьураб, доб болъоналъул махьаялдалъун гьабураб бугин абун гьеб бацӀцӀадаб бугила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويعفى عن محل استجماره وعن غنيم ذباب». Гьединго тӀасалъугьун толела цо чияс туалеталдаго ун, ганчӀидалъун рацӀцӀалъи гьабунха, доб рацӀцӀалъи гьабун нахъе хутӀараб асаралдасанги тӀасалъугьун толела, додинан как базе бегьулела. Гьединго тӀутӀалъул ракьалдасаги тӀасалъугьун толела. Цо бакӀалда тӀутӀалъ ракь гьабунани, долдаса тӀасалъугьун толела. Мисалалъе босун, ретӀелал тӀад ракь бачӀанани тӀутӀалъул, долдаса тӀасалъугьун толела, как базе бегьулела. وبول وروث خفاش في المكان وكذا الثوب والبدن وإن كثرت لعسر الاحتراز عنها. Гьединго кӀущалдасаги, гьединго ракьалдасаги тӀасалъугьун толела боржунеб летучая-мышалъул. Ракьалдасаги кӀущалдасаги тӀасалъугьун толела как балеб бакӀалда гъолъ ракь гьабунани, яхьунани кӀущ гьабунани, долдаса тӀасалъугьун толела. Гьединго доб летучая-мышалъ ракь гьабунани яги кӀущ гьабунани инсанасул ретӀелалда тӀад, яхьунани инсанасул къаркъалалда тӀад, кигӀан гӀемераб бугонаниги гьелдаса тӀасалъугьун толела, гьелдаса цӀунизе захӀмалъиялъе гӀоло. ЦӀунизе захӀмалъун бугонани доб летучая-мышалъул ракьалдасаги гьединго кӀущалдасаги, как балеб бакӀалдаги гьединго ретӀелалдаги гьединго инсанасул къаркъалалдаги, долдаса тӀасалъугьун толела, гъодинан как базе бегьулела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويعفى عما جف من ذرق سائر الطيور في المكان إذا عمت البلوى به». Гьединго тӀасалъугьун толела гъоб нахъидал летучая-мышь гореб цогидал нахъидал хӀанчӀазул доб ракь жиб бакъвараб мехалъ, доб бакъвараб ракьалдасаги тӀасалъугьун толела гъоб как балеб бакӀалда бугонани. Как балеб бакӀалда бакъван буго хӀанчӀазул, летучая-мышь гореб цогидал хӀанчӀазул ракь. Цинги гъолдалъун балагь кьукӀеги ккун бугонани, балагь ккун буго хӀанчӀазул ракьалдалъун. Гьединан балагь гӀамлъун бугонанийила, гьелдасаги тӀасалъугьун толела. Гьагъа бакъвараб хӀанчӀазул ракьалдасаги тӀасалъугьун толела, балагь гӀамлъун бугонани, балагь кьукӀе ккун бугонанани, как балеб бакӀалда хӀанчӀазул ракь бакъван бугонани. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وقضية كلام المجموع العفو عنه في الثوب والبدن أيضا». Ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абураб тӀехьалда хъван бугеб калам рагӀиялъ тӀалаб гьабулеб жо бугела тӀасалъугьун толин абун, гъоб летучая-мышь горел хутӀарал хӀанчӀазул ракьалдасаги, доб ракь инсанасул ретӀелал тӀад бугонани бакъван, мисалалъе босун, гьединго инсанасул къаркъалал тӀад бугонани гъол хутӀарал хӀанчӀазул ракь, гьелдасаги тӀасалъугьун толин абун, ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абулеб тӀехьалъул каламалъ рагӀиялъ тӀалаб гьабулеб жо бугела тӀасалъугьун толин абун. Додинан как базе бегьулел. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абулеб тӀехьалъул каламалъ тӀалаб гьабураб жо, гьагъаб хӀанчӀазул ракь инсанасул ретӀелалда яги къаркъалал тӀад бугонани тӀаса лъугьун толин абураб гьеб рагӀи загӀипаб жо бугила, слабый жо бугила, кьучӀаб рагӀиялда рекъон тӀаса лъугьун толарила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يعفى عن بعر الفأر ولو يابسا على الأوجه». Бергьинабураб рагӀиялда бан, бакъваяб бугонанигицин, гӀункӀкӀалъул ракалдаса тӀаса лъугьун толарила. Ай, инсанасул ретӀелалде данде ккунги, гьединго инсанасул къаркъалалде данде ккунги, гьединго как балеб бакӀалдеги данде ккун, гьагъаб гӀункӀкӀалъул бакъваяб рак бугонани как балеб бакӀалда, яги инсанасул ретӀелалда тӀад, яги инсанасул къаркъалалда тӀад, гьелдаса тӀаса лъугьун толарила. Амма нехеца цересеб дарсида абуна, чи гьечӀеб хӀавузалда жаниб балагь ккун бугонан гӀункӀаца рак гьабун, долдаса тӀаса лъугьун толин абун. Доб бугила хьеде данде ккун гьаниб, цинги инсанасул ретӀелалде данде ккунги, гьединго инсанасул къаркъалалде данде ккунги, как балеб бакӀалдеги данде ккун, гӀункӀкӀалъул ракалдаса тӀаса лъугьун толарила бакъваяб бугонанигицин, бергьинабураб рагӀиялде рекъон, амма загӀипаб рагӀиялде рекъон тӀаса лъугьун толел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «لكن أفتى شيخنا ابن زياد كبعض المتأخرين بالعفو عنه إذا عمت البلوى به كعمومها في ذرق الطيور». Кинигила нехер мугӀалимас, ай Зайнуддинил мугӀалимас Ибну Зияд жинда абулев, гьес хӀукму кьунила, нахъе рачӀарал гӀалимзабазул цояс хӀукму кьураб гӀадинан, доб гӀункӀкӀалъул ракалдаса тӀаса лъугьун толин абун, ретӀелалде данде ккунги, гьединго как балеб бакӀалде данде ккунги, гьединго къаркъалалде данде ккунги, тӀаса лъугьун толин абун Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица хӀукму кьунила. Кида тӀаса лъугьун толебин абунани, долдалъун балагь гӀамлъун бугонани, балагь ккун бугонани гӀункӀаца рак гьабун, гьеб мехалъ тӀаса лъугьун толила, амма балагь гӀамлъун гьечӀонани тӀаса лъугьун толарила. Доб балагь гӀамлъанани тӀаса лъугьун толеб гӀадинан, дол хӀанчӀазул раказулъ, хӀанчӀаца рак гьабун, балагьалъукье ккун бугонани, гъодинан тӀаса лъугьун толеб гӀадинан, гьединго гӀункӀкӀалъ рак гьабун, гъолдалъун балагьалъукье ккун бугонани, долдасаги тӀаса лъугьун толин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зияд абулев гӀалимчияс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا تصح صلاة من حمل مستجمرا أو حيوانا بمنفذه نجس». Как бегьуларила цо чияс как бананани, гамчӀицалъун туалеталдегун рацӀцӀалъ гьабурав чиги ваччун. Как балеб буго дица гамчӀицагун туалеталдегун рацӀцӀалъ гьабурав чиги тӀад ваччун как балевнани дица, додинан как бани дир как бегьуларил. Гьаниб суал бачӀине бегьула цо чиясул, цинги гьединан какийищин балебин абун. Гъодинан как базе кколаро нагагьлъун бананийин абураб мурад буганисан. Нагагьлъун гъодинан как банани цо чияс, туалеталдегун гамчӀицагун рацӀцӀалъ гьабурав чиги ваччун, гъос как банани досул как бегьуларил. Гьединго цо чияс хӀайван баччанани, доб хӀайваналъул каратӀалдеги бугеб нажасаб жо, нажасаб жоги гъолъул каратӀалдеги букӀун бугеб хӀалалъ хӀайванги баччун цо чияс как бананани, досул как бегьуларила, махьуларил. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «أو مذكى غسل مذبحه دون جوفه أو ميتا طاهرا كآدمي وسمك لم يغسل باطنه». Гьединго как бананани цо чияс, шаргӀияб куцалда хъураб хӀайванги баччун, жиндир гъоб хъураб бакӀал, ай, мукъулукъалъул гъоб хъураб бакӀалги чурараб, гьагъаб хӀайванги баччун цо чияс как бананани, амма долъул чехьалда гьодориялда жаниб бугеб жоги чуричӀогун, гъодинаб хъураб хӀайванги баччун цо чияс как бананани, досул какги бегьуларил. Щай, гъоба жаниб бугеб жо нажасаб букӀиналъе гӀоло. Ялъунани дов чияс как бананани, хварав чи ваччун яги хвараб бацӀцӀадаб жоги баччун, гьеб мехалъги досул как бегьуларила. Мисалалъе босун, хварав чиги ваччун цо чияс как бананани, досул как бегьуларила. Ялъунани хвараб ччугӀаги баччун цо чияс как бананани, досул как бегьуларила, досул как махьуларил. Жиндир батӀин, ай жаниса рахъал чуричӀеб дов ччугӀаялъулги дов инсанасулги. Нагагьлъун чуранани ччугӀаялъул чехьги сун, гъоб жаниса рахъал чуранани бацӀцӀадабун, добги баччун как бананани как бегьулин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Амма инсанасул додинан чехьги сун, гъоб жаниса рахъал бацӀцӀадабизе хӀарамаб бугин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «أو بيضة مذرة في باطنها دم». Ялъунани цо чияс баччанани хвараб, цинги махӀ бахъараб хоно, жаниса рахъалда биги бугеб, хвараб хоноялда жаниб биги бугеб, гъодинан махӀ бахъун хвараб хоноги баччун цо чияс как бананани, гьев чиясул какги бегьуларил. «ولا صلاة قابض طرف متصل بنجس، وإن لم يتحرك بحركته. Гьединго как бегьуларила, нажасаб жоялда хурхараб жоялъул рагӀалги ккун цо чияс как бананани, мисалалъе босун, чӀорто бугониги, щиб жо бугониги, нажасаб жоялда хурхараб, доблъул рагӀалги ккун, дица как бананани, доб дир как бегьуларила. Доб дица ккураб гъоб нажасаб жоялда хурхун бугеб, гьагъаб багъаричӀонанигицин дун вагъариялдалъун, дица как балагун движение абиялдалъун, доб дица ккураб нажасаб жоялда хурхун бугеб жо, доб багъаричӀонанигицин, дир как бегьуларила, махьуларила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: لو رأى من يريد صلاة وبثوبه نجس غير معفو عنه لزمه إعلامه. Нехеца цебе гьабсагӀат бицараб жоялда тӀад бачӀинабураб масъалайила. Гьеб масъалаги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. Цо чиясда вихьанани как базе бокьарав чи, дов как базе бокьарав чиясул ретӀелалги букӀун бугеб хӀалалъ нажасаб жо тӀаса лъугьун толареб. Нехеца рицарал тӀаса лъугьун толел нажасал гурел, цинги цогидал тӀаса лъугьун толареб нажасаб жо, мисалалъе босун, гӀемераб би. Доб гӀемераб биги тӀад букӀун цояв вихьанани дида как базе бокьун. Досие как базе бокьун вихьулев, дида как базехъин вихьулев. Дида тӀадаб бугила досда лъазабизе дур ретӀелалда тӀад, мисалалъе босун, нажасаб жо бугин абун. Гьединан лъазабизе тӀадаб бугила. وكذا يلزمه تعليم من رآه يخل بواجب عبادة في رأي مقلده. Гьединго тӀадаб бугила гьесда, жинда вихьарав чиясда лъазабизе, махьизе тӀадаб бугила, тӀадаб гӀибадаталъулъ жинца жаргъал гьабулев чи вихьанани дида, досда махьизе тӀадаб бугила: ле, вац, дур как бегьуларо, яги цогидаб гӀибадат, кӀал бугониги, цогидаб бугониги тӀадаб гӀибадат, дур махьуларо, дуца гьеб гӀибадат хвезабулеб жо гьабулеб бугин абун. Дов жив жинда нахъвилълъун вугев имамасул пикруялда досул гӀибадат хвезабулеб жо гьабулев вугонани гъос. Дида вихьулев вуго, мисалалъе босун, имам ШафигӀиясда нахъвилълъарав чи, досул, ай имам ШафигӀиясул пикруялда рекъон, как батӀул гьабулеб жо жинца гьабулев. Досда махьизе дида тӀадаб бугила, дур как бегьуларо, хвас, дуца гьединаб жо гьабулеб бугонанин абун, досда махьизе тӀадаб бугила. Досул имамасул пикруялда рекъон досул как бегьулареблъидал, гьединго хутӀарал гӀибадаталдалъулъги жаргъаллъи гьабулев вихьанани дида цо чи, дида тӀадаб бугила досда доб махьизе, гьединан бегьуларин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гьединан лъикӀалдалъун амру гьабизеги, квешалдаса нахъ чӀвазеги, гьединго гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.